İi haber Marktan, 1-ci bölüm. İisus Hristosun, Allahın Oolunun ii haberi başlantısı. Nicä yazılı prorok İsayanın kiyadında: Tä, bän yollêêrım habercimi senin önün sora, angısı hazırlayacek yol sana. Baaranın sesi çol erdä işidiler: Saabiyä yolu hazırlayın, yolcaazları uzladın. İoan geldi çol erdä vaatiz ederäk hem nasaat ederäk, ani insan lääzım dönsün günahlarından Allaha hem vaatiz olsun, ki baaşlamak edinsinnär. Bütün İudeya erlerindän, İerusalim kasabasından gelärdilär da hepsi vaatiz olardılar ondan İordan deresindä, kendi günahlarını açıklayarak. İoan giimniydi devä yapaasından rubaylan, kuşanıktı deridän kayışlan, iyärdi çekirgä hem kır arı balı. İoan nasaat edärdi: Benim ardıma geler O, kim taa kaavi bendän. Bän diilim yakışıklı iilip çözmää Onun ayak kaplarının tasmalarını. Bän sizi suylan vaatiz ettim, ama O sizi Ayoz Duhlan vaatiz edecek. O vakıt Galileyadan, Nazaret kasabasından geldi İisus, da İoan vaatiz etti Onu İordan deresindä. Su içindän çıkarak, O hemen gördü, nicä gök açıldı, da Ayoz Duh bir guguş gibi Onun üstünä kondu. Göklerdän bir ses işidildi: Sänsin Benim sevgili Oolum, Sendä Benim isleliim. Bundan sora Duh İisusu çol erä çabuk götürdü. Çolda O 40 gün bulundu, neredä şeytandan denenmiş oldu. Canavarlar arasında bulunurdu, da angellär Ona izmet edärdilär. Açan İoanı kapadılar, İisus geldi Galileyaya, nasaat ederäk ii haberi Allahın Padişahlıı için. Da deyärdi: Vakıt tamannandı, Allahın Padişahlıı yaklaştı. Günahlarınızdan Allaha dönün hem ii haberi inanın. Geçip Galileya gölün boyundan, İisus gördü Simonu hem Andreyi, onun kardaşını. Onnar su içinä süzmeleri atardılar, zerä balıkçıydılar. İisus onnara dedi: Gelin Benim ardıma, sizi insan tutan yapacam. Onnar çabuk süzmelerini braktılar da Onun ardına yollandılar. Gidip biraz ileri, İisus gördü Zevedeyin oolunu Yakovu hem kardaşını İoanı, angıları kayık içindä süzmelerini tertiplärdilär. İisus hemen çaardı onnarı. Onnar bobalarını Zevedeyi kayıkta işçilärlän braktılar, da kendileri İisusun ardına gittilär. Kapernaum kasabasına geldilär. Tezdä, cumartesi günü, İisus sinagoga içinä girdi, üüretmää insanı başladı. Onun üüretmesinä şaşardılar, zerä üüredärdi onnarı nicä bir adam, angısında var zabitlik, diil nicä bilgiçlär. Taman o vakıt onnarın sinagogasının içindä bulunardı bir adam, angısı fena duhlan tutulmuş. O başladı baarmaa: Ne isteersin bizdän, Nazaretli İisus? Geldin bizi kaybetmää mi? Bilerim, kimsin Sän. Sän Allahın Ayozuysun. Ama İisus takazaladı onu da dedi: Sus da çık bu adamdan. O zaman fena duh adamı sarsaladı da sora bir keskin seslän baarıp, ondan çıktı. Hepsi şaş kaldılar da biri-birinä sorardılar: Nedir bu? Nesoy eni üüretmäktir bu? O artık fena duhlara zabitliklän sımarlêêr, da onnar Onu sesleer. Galileyanın bütün dolayında İisus için her eri haber çabuk daaldı. İisus Yakovlan hem İoannan sinagogadan çıktı, Simonun hem Andreyin evinä gitti. Simonun kaynanası patta sıtmadan hasta yatardı. Bunun için İisusa çabuk haber verildi. İisus yaklaşıp tuttu onu elindän da yardım etti kalksın. Sıtma onu braktı, da karı izmet etmää onnara başladı. Avşamnen gün kavuşmasında hepsi hastaları hem fena duhtan tutulmuşları İisusa getirärdilär. Kapu önündä insan bütün kasabadan toplandı. Hertürlü hastalıklardan O çok insan alıştırardı. Çıkarardı çok fena duhları da brakmardı sölesinnär, zerä onnar bilärdilär, ani O Hristos. Ertesi günü çin sabaalän İisus kalktı da çıkıp evdän bir sapa erä gitti, neredä dua edärdi. Simon hem kim onunnandı gittilär İisusu aaramaa. Açan buldular, dedilär Ona: "Hepsi Seni aarêêr." O cuvap etti onnara: "Gidelim dolay küülerä hem kasabalara, ki orada da nasaat edeyim, zerä bunun için çıkıp geldim." Gitti nasaat etsin bütün Galileyanın sinagogalarında da fena duhları çıkarsın. İisusa geldi bir lepralı adam, diz çöktü Onun önündä da yalvardı: "Eer istärseydin, var nasıl beni paklayasın." İisusun canı acıdı, da, uzadıp elini, diidi ona da dedi: "İsteerim, paklan." Birdän lepra onu braktı, da bu adam paklandı. İisus tez yollandırdı onu da sıkıdan sımarladı: "Bak, sölämeyäsin kimseyä, ama git da gösteril popaza. Kendi paklanman için getir, ne Moisey sıraladı, ki şaatlık olsun insana." Bu adamsa, çıkıp oradan, başladı sölämää hem haber vermää bunun için her erdä. Ölä, ani sora İisus hiçbir kasabaya açıkta girämärdi. O dışanda, sapa erlerdä durardı, da insan her taraftan Ona gelärdi. İkinci bölüm. Birkaç gündän sora İisus enidän geldi Kapernaum kasabasına. İşidildi, ani O evdä. Ölä çok insan toplandı, ani kapunun dışanda artık durmaa er yoktu. İisus annadardı onnara Allahın sözünü. Ona birkaç adam geldi, getireräk bir kötürüm hasta, angısını dört kişi taşıyardı. Çünkü yaklaşamardılar Ona kalabalık beterinä, açtılar evin örtüsünü, neredä bulunurdu İisus, da indirdilär hastayı döşek üstündä. İisus, görüp onnarın inanını, dedi kötürüm adama: "Oolum, günahların baaşlandı." Bilgiçlerdän kimisi, angıları oturardılar orada, kendi-kendilerinä düşünärdilär: "Neçin bu adam Allahı bölä kötüleer? Kim Allahtan kaarä var nasıl günahları baaşlasın?" İisus birdän içindän duydu, ani onnar bölä düşünerlär. Onuştan dedi onnara: "Neçin ölä düşünersiniz üreklerinizdä? Ne taa kolay: kötürüm adama demää, günahların baaşlandı mı, osa demää, kalk, al döşeeni da gez mi? Ama ki biläsiniz, ani Adam Oolunun var kuvedi er üstündä günahları baaşlasın." Dönüp kötürüm adama dedi: "Sana sımarlêêrım, kalk, al döşeeni da git evä." Çabuk bu kötürüm adam hepsinin önündä kalktı, aldı döşeeni da çıktı dışarı. Hepsi şaşardılar, Allahı metinneyeräk deyärdilär: "Bölä iş hiçbir sıra bilä görmedik." İisus enidän çıkıp gitti göl boyuna. Hepsi insan Onun yanına toplandı, da O onnarı üüredärdi. Oradan geçärkän gördü Leviyi, Alfeyin oolunu, ani otururdu erdä, neredä harç toplanardı, da dedi ona: "Gel benim ardıma." Levi kalktı da gitti Onun ardına. Açan İisus Leviyin evindä konaklanardı, çok harççılar hem günahkerlär Onunnan hem üürencilerinnän barabar sofrada bulunardılar. Bölä çok kişi vardı, ani Onun ardına gidärdilär. Kimi bilgiçlär fariseylerdän gördülär, ani harççılarlan hem günahkerlärlän bilä iyer. Onun için dedilär Onun üürencilerinä: "Neçin O iyer hem içer harççılarlan hem günahkerlärlän barabar?" İisus, işidip bunu, cuvap etti onnara: "Doftor lääzım diil saa olannara, ama hastalara. Bän gelmedim çaarayım dooruları, ama günahkerleri Allaha dönsünnär." İoanın üürencileri hem fariseylär oruç tutardılar. Birkaç kişi geldilär İisusa da sordular: Neçin İoanın hem fariseylerin üürencileri oruç tutêrlar, ama senin üürencilerin tutmêêrlar? Da dedi onnara İisus: Var mı nasıl güvenin dostları oruç tutsunnar, açan güvää yannarında? Ne kadar vakıt yannarında güvää, onnar oruç tutmazlar. Gelecek vakıt, açan güvää alınacek onnardan, ozaman o gün onnar oruç tutacek. Kimsey eski rubaya eni yama yamamêêr, zerä eni yama taa pek eski rubayı yırtêr. Sonda yırtık taa büük olêr. Kimsey eni şarabı eski tulumnar içinä doldurmaz, zerä eni şarap patladêr tulumnarı. Şarap döküler, tulumnar da zän olêr. Eni şarabı lääzım doldurmaa eni tulumnar içinä. Oldu ölä, ani bir cumertesi günü İisus ekinnär içindän geçärdi. Gidärkän yolda Onun üürencileri başak koparmaa başladılar. Fariseylär dedilär İisusa: Ya bak, neçin onnar yapêrlar, ne düşmeer cumertesi günü? İisus dedi onnara: Okumadınız mı, ne yaptı David hem kafadarları, açan acıktılar? Nicä Aviafarın başpopazın vakıdında o girdi Allahın evinä da idi ekmeklerdän, ani Allahın önünä koyulardı, angılarını popazlardan kaarä kimsey düşmärdi isin. Sora verdi kafadarlarına da. İisus dedi onnara: Cumertesi adam için kuruldu, ama diil adam cumertesi için. Ölä ki Adam Oolu artık cumertesinin dä saabisi. 3-cü bölüm. İisus enidän girdi sinagoga içinä. Orada vardı bir adam kuru ellän. Fariseylär gözledärdilär İisusun ardına, görsünnär deyni, alıştıracek mı bu adamı cumertesi günü, ki sora kabaatlandırsınnar onu. İisus dedi kuru ellän adama: Kalk da çık karşıya. Sora sordu onnara: Ne düşer cumertesi günü yapmaa? İilik mi osa kötülük mü? Yaşamayı kurtarmaa mı osa öldürmää mi? Onnar susardılar. Üfkeli baktı dolayında olannara, güçleneräk onnarın üreklerin uyvaşıklıı beterinä, sora dedi o adama: Uzat elini. O uzattı, da eli alıştı, enidän saa oldu, nicä öbür eli. Fariseylär çıktılar dışarı da çabuk İrodun adamnarınnan annaştılar, nesoy öldüräbilsinnär İisusu. İisus üürencilerinnän barabar yollandı göl boyuna. Onun ardına gitti çok insan Galileyadan, İudeyadan, İerusalimdän, İdumeyadan hem İordanın öbür tarafından. İnsannar Tir hem Sidon kasabaların tarafından, işidip, ne O yapêr, sürü-sürü gelärdilär Ona. İisus sımarladı üürencilerinä hazırlasınnar Ona bir kayık, ki insan sıkıştırmasın Onu. Çünkü çok insan alıştırdıydı, onuştan hastalar itirişärdilär, baarlem diisinnär Ona. Fena duhlar, açan görärdilär Onu, düşärdilär erä Onun önündä da baarardılar: Sän Allahın Ooluysun! Ama O sert sımarladı onnara açıklamasınnar Onu başkalarına. Sora İisus pindi bayır üstünä da çaardı, kimi istedi. Onnar toplandılar Ona. Onnarın içindän ayırdı 12-sini, angılarına apostol dedi, ki olsunnar Onunnan da yollasın onnarı nasaat etmää, hem kuvetleri olsun alıştırmaa hastaları hem kovalamaa fena duhları. Bunnar, kimi İisus ayırdı, 12 kişi: Simon, angısının adını koydu Petri, Yakov hem İoan, Zevedeyin oolları, angıların adlarını koydu Voanerges, annaması gök gürültü oolları, Andrey, Filip, Varfolomey, Matfey, Foma, İakov, Alfeyin oolu, Fadey, Simon Kananit hem İuda İskariot, angısı İisusu sattı. İisus bundan sora evä gitti. Enidän toplandı insan ölä çokluk, ani İisuslan üürencilerin yoktu kolayı ekmek isinnär. Hısımnarı işittilär bunu da geldilär alsınnar Onu. Zerä onnar deyärdilär, ani o akıldan çıktı. Bilgiçlär, ani geldilär İerusalimdän, deyärdilär, ani o Veelzevuldan tutulu, hem ani fena duhları çıkarêr fena duhların öndercisinin kuvedinnän. İisus topladı onnarı da lafetti örneklärlän: Nesoy şeytan var nasıl şeytanı çıkarsın? Herbir padişahlık, neredä bölünmäk olêr, yok nasıl ayakça dursun. Herbir ev, neredä bölünmäk olêr, yok nasıl ayakça dursun. Hep ölä şeytan da kendi-kendinä karşı gidärsä hem bölünmäk yaparsa, duramaz ayakça, ama bitkisi geler. Kimsey yok nasıl girsin kaavi olanın evinä, ki çalsın onun varlıını, eer ilkin baalamarsaydı onu. Salt ondan sora var nasıl soysun onun evini. Dooru söleerim sizä, her günah, ani insan yapêr, hem her kötü laf, ani söleer, baaşlanêr. Ama kim kötüleer Ayoz Duhu, hiçbir sıra bilä baaşlanamayacek. O kabaatlı bir günahlan, ani divecinä kalacek. Bunu söledi, zerä onnar deyärdilär: Onda var fena duh. O vakıt geldilär İisusun anası hem kardaşları da. Durup dışarda, yolladılar çaarssınnar Onu. Çokluk oturardı Onun dolayında, açan Ona söledilär: Bak, Senin anan hem kardaşların dışarda, Seni aarêêrlar. Kim Benim anam hem kim Benim kardaşlarım? Cuvap etti O, sora baktı Onun dolayında oturannara da dedi: Tä Benim anam hem kardaşlarım. Kim tamannêêr Allahın istediini, onnar Bana kardaş, kızkardaş hem ana. 4-cü bölüm. İisus enidän başladı üüretmää insanı göl boyunda. Yanına toplandıydı ölä çok insan, ani İisus pinip oturdu bir kayık içinä su boyunda. Ama hepsi insannar kaldılar kenarda. İisus başladı onnarı üüretmää örneklärlän çok işlär için. Üürederäk onnarı, İisus söledi bu örnää: Sesleyin. Tä ekici çıktı toom ekmää. Açan ekärdi, razgeldi, ani toomnardan birazı düştü yol boyuna. Kuşlar kondular da idilär onnarı. Başka toomnar taşlık erä düştülär, neredä az toprak vardı. Toomnar tez filizlendi, zerä toprak diildi derin. Ama açan güneş çıktı, onnar sörpeştilär da kurudular, zerä kökleri suvadaydı. Taa başka toomnar çalılar içinä düştülär. Çalılar büüdülär da buulttular filizleri. Onnar verämedilär bereket. Ama kalan toomnar ii topraa düştülär. Büüdülär, başak verdilär da bereket getirdilär. Birisi 30, öbürü 60, taa öbürü 100 katına. Sora dedi onnara: Kimin var kulaa işitmää deyni, ko işitsin. Açan İisus insandan ayırıktı, 12 üürencisi hem kalan izleyicileri sordular Ona bu örnek için. O cuvap etti onnara: Sizä verildi annayasınız Allahın Padişahlıının saklılıını, ama kalan insana hepsi sölener örneklärlän. Ölä ki, onnar gözlerinnän bakêrlar, ama görmeerlär, kulaklarınnan işiderlär, ama annamêêrlar ki bir türlü dönmesinnär Allaha da baaşlansın günahları. Sora sordu onnara: Annamêêrsınız bu örnää mi? Ozaman nesoy annayacenız kalan örnekleri? Ekici eker Allahın sözünü. Kimi insannar benzeer toomnara, ani düşer yol boyuna, neredä o söz ekiler. Onnar sözü işittiynän, tez geler şeytan da çalêr sözü, ani ekiliydi üreklerindä. Toomnar ekilmiş taşlık erä, onnardır, angıları sözü işidip, çabuk kablederlär sevinmäklän, ama yok kökleri hem az vakıt tutunêrlar. Açan geler zorluk eki koolamak Allahın sözü için, onnar tez atılêrlar. Başka toomnar ekilmiş çalılar içinä, onnardır, kim işider sözü. Ama bu zamanın kahırları, zenginniin aldangaçlıı hem başka hamellär girip onnara buuldêrlar sözü, da onnar bereket getirämeerlär. Toomnar ekilmiş ii topraa, onnardır, kim işidip sözü kablederlär, da bereket getirerlär, birisi 30, öbürü 60, taa öbürü 100 katına. Sora İisus dedi onnara: Şafkı getirerlär, ki koysunnar küp altına osa pat altına mı? Diil mi koysunnar deyni kandillik üstünä? Yok bişey örtülü, ani açılmasın, hem yok bişey saklı, ani üzä çıkmasın. Kimin var kulaa işitmää deyni, ko işitsin. Hem dedi onnara: Bakın, ne işidersiniz. Ne ölçüylän ölçeceniz, o ölçüylän Allahtan ölçülmüş olaceniz, salt taa zeedelenmiş. Zerä kimdä var, ona taa çok verilecek, ama kimdä yok, ondan alınacek, neyi dä var. Sora dedi: Allahın Padişahlıı benzeer ona, nicä bir adam eker toom tarlasına. Gecä uyuyêr, gündüz uyanık durêr, ama toom filiz salverer, büümää başlêêr. Ne türlü bu olêr, adam hiç bilmeer. Toprak kendiliindän bereket verer. İlkin bir eşil filiz, sora başak, bitkidä başak dolu teneylän. Açan bereket olgun olêr, işä hiç oyalanmayarak oraa koyêr. Zerä geldi biçmäk vakıdı. Sora dedi: Neylän benzedelim Allahın Padişahlıını? Ne örneklän açıklayalım onu? O benzeer hardal toomuna, ani ekildiynän toprak içinä, taa küçük hepsi toomnardan er üstündä. Ama ekildiktän sora büüyer dä olêr taa büük hepsi eşilliklerdän. Onun dalları büüyer ölä, ki gök kuşları var nicä yuvalarını yapsınnar onun gölgesindä. İisus bunun gibi çok örneklärlän nasaat etti Allahın sözünü onnara, nekadar onnar annayabildilär. Lafetmärdi örneksiz. Sora, açan kalardı yalnız üürencilerinnän, hepsini açıklardı. O günü avşamnen İisus dedi onnara: Geçelim gölün öbür tarafına. Üürencilär, salverip insanı, götürdülär onu kayıklan, angısında o bulunurdu. Onunnan bilä vardı başka kayıklar da. Başladı esmää bir büük boran. Dalgalar fırladardı su kayık içinä, da kayık dolardı suylan. Ama İisus kayıın gerisindä uyuyardı, yastık başı altında. Üürencilär uyandırdılar onu da dedilär: Üüredici, ne senin yok kasavetin, ani biz kaybeleriz? O kalktı, azarladı lüzgeri da gölä dedi: Sus, da işidilmesin sesin. Lüzgär durdu, da büük usluluk oldu. Sora dedi üürencilerinä: Neçin ölä korkaksınız? Ne, sizdä taa yok mu inan? Onnarı bastı bir büük korku. Biri-birinnän lafedärdilär: Kimdir bu, angısını lüzgär hem dalgalar sesleerlär? 5-ci bölüm. Onnar etiştilär gölün öbür tarafına, Gadara erlerinä. Açan İisus indi kayık içindän, mezar laamnarından ona karşı çıktı bir adam, tutulu fena duhtan. Bu adam yaşardı mezar laamnarı içindä. Kimsey artık onu sincirlärlän dä baalayamardı. Çok sıra baalardılar onu sincirlärlän hem bukaalarlan, ama sincirleri koparardı, bukaaları kırardı. Kimsey onu uslandıramardı. Herzaman gecä-gündüz mezar laamnarında hem bayırlar üstündä baarardı hem taşlarlan kendi-kendini yaralardı. O uzaktan gördü İisusu, kaçarak geldi da baş iiltti Onun önündä, baararak keskin seslän: Neyin var senin benimnän, İisus, pek üüsek Allahın Oolu? Yalvarêrım sana Allahın adınnan, zeetlämä beni! Bölä dedi, zerä İisus sımarladı: Fena duh, çık dışarı bu adamdan! Sora sordu: Nesoy senin adın? O cuvap etti: Benim adım Legion, zerä biz çoklukuz. Pek yalvarmaa başladı İisusa, ko olamasın onnarı oradan. Bayır yamacında bir büük sürü domuz otlardı. Fena duhlar yalvardılar: Brak bizi girelim domuzlar içinä. İisus braktı girsinnär. Fena duhlar çıktılar bu adamdan da girdilär domuzlar içinä. Bütün sürü hızlandı dik yamaçtan da atladı göl içinä. Yakın 2000 domuz buuldu göl içindä. Domuzçular kaçtılar da haberledilär kasabada hem dolay küülerdä. İnsan çıktı görsün, ne oldu. Geldilär İisusa da gördülär fena duhtan tutulu adamı, angısının içindä vardı bir legion fena duh, oturarak giimni hem aklı başında. Hepsini bir korku aldı. Onnar, kim bu oluşu gördülär, söledilär insana hepsini, ne oldu fena duhtan tutulu adamnan hem domuzlarlan. Ozaman insan başladı yalvarmaa, ki İisus gitsin onnarın erlerindän. Açan İisus girärdi kayık içinä, adam, ani öncä fena duhtan tutuluydu, yalvardı İisusa alsın onu kendisinnän. Ama İisus kayıl olmadı da dedi: "Git evä da sölä kendikilerinä hepsini, ne Saabi yaptı sana hem nesoy acıdı seni." O gitti da başladı Dekapolistä sölemää hepsini, ne yaptı İisus ona. Hepsi şaşardılar. Açan İisus kayıklan karşı tarafa döndü, göl boyunda çok insan toplandı Onun dolayına. Geldi Ona sinagogadan bir önderci, adı İair. Görüp İisusu, düştü Onun ayaklarına da pek yalvardı: "Benim kızım ölüm döşeendä. Yalvarêrım, gel da koy ellerini onun üstünä, ki saa olsun da yaşasın." İisus gitti onunnan. Onun ardına gidärdi çok insan da her taraftan sıkışardılar. Orada vardı bir karı, ani 12 yıldan beeri zeetlenärdi kan akmasından. O çok savaşmıştı çok doftorların elindän, harcamıştı hepsini varlıını. Ama hiç fayda olmadı, buna karşı hastalıı olmuştu taa zor. O, işidip İisus için, yaklaştı geeridän, insan içindän, da diidi rubasına, zerä düşünärdi: "Sade diisäm Onun rubalarına, alışacam." Açan diidi, birdän kan akması durdu. O duydu, ani güüdesi alıştı hastalıktan. İisus duydu, ani bir kuvet Ondan çıktı, döndü insana dooru da sordu: "Kim diidi Benim rubama?" Üürencileri cuvap ettilär: "Görmeersin mi, nicä insan her taraftan sıkıştırêr? Sän dä sorêrsın: 'Kim diidi Bana?'" Ama O bakınardı dolaya, görsün deyni, kim diidi Ona. Bu karı korkudan titirärdi, zerä bilärdi, ne oldu onunnan. O yaklaştı da düştü Onun ayaklarına. Sora annattı işin aslısını. İisus dedi ona: "Kızım, senin inanın seni alıştırdı. Git usluluklan da saa ol senin hastalıından." İisus taa lafedärkän, evdän geldilär da sinagoga öndercisinä dedilär: "Kızın öldü, nafilä savaştırma Üürediciyi." İisus, esaba koymayarak bu lafları, dedi sinagoga öndercisinä: "Korkma, sade inan." O brakmadı kimsey gitsin Onun ardına, salt Petriyi, Yakovu hem İoanı, Yakovun kardaşını. Gelip sinagoga öndercisinin evinä, gördü orada kalabalık, büük seslän aalamak hem sıralamak. Girip orayı, dedi onnara: "Neçin şamata yapêrsınız hem aalêêrsınız? Kız ölmedi, ama uyuyêr." Onnar gülmää aldılar Onu. Ama O uurattı hepsini dışarı, aldı kızın bobasını, anasını hem onnarı, kim onunnandı, da girdi orayı, neredä kız yatardı. İisus tuttu kızı elindän da dedi ona: "Talifa kumi", annaması: "Kız, deerim sana, kalk." Kız çabuk kalktı da başladı gezinmää. O 12 yaşındaydı. Hepsi görennär şaş-beş kaldı. İisus sıkıdan sımarladı onnara, kimseyä bunu sölämesinnär. Sora dedi, versinnär kıza imää. 6. bölüm. İisus oradan gitti da geldi kendi memleketinä. Üürenicilär gittilär Onun ardına. Cumertesi günü İisus başladı üüretmää sinagogada. Çoyu, ani seslärdilär Onu, şaşmaklan sorardılar: "Neredän hepsi bunnar var Onda? Nesoy ariflik verili Ona? Nesoy Onun ellerindän olêr bu kudretli işlär? Diil mi O dülger, Mariyanın oolu, Yakovun, İosifin, İudanın hem Simonun kardaşı? Diil mi Onun kızkardaşları bizim aramızda?" Bu beterä İisus için şüpeyä düştülär. İisus dedi onnara: Bir dä prorok diil paasızlandırılmış ölä, nicä kendi memleketindä, kendi hısımnarında hem kendi evindä. Yapamadı orada bir dä kudretli iş. Sade ne kadar birkaç hastayı koyup ellerini alıştırdı. O şaşardı onnarın inansızlıına. Sora gitti dolay küülerä da orada üüredärdi. Çaardı kendinä 12 üürenicisini da başladı yollamaa ikişär-ikişär. Verdi onnara zaabetlik fena duhların üstünä da sımarladı onnara: Bişey almayın yol için, sopadan kaarä. Almayın ne ekmek, ne hiybä, ne dä para. Ayaklarınıza giyin sandali, sırtınıza giymeyin iki kat ruba. Sora dedi: Angı evä gireceniz, o evdä kalın oradan gidincä. Eer bir erdä insan sizi kabletmeyärseydi, eki seslämeyärseydi, çıkıp oradan artık tozları da ayaklarınızdan silkin, azar gibi onnara karşı. Dooru söleerim sizä, daava günündä Sodoma hem Gomorraya olacek taa ilin, ne kadar o kasabaya. Onnar gittilär da nasaat ettilär, ani insan dönsün günahlarından Allaha. Çok fena duhları uurattılar hem çok hastaları alıştırardılar, yaalayıp zeytin yaayınnan. Padişah İrod işitti İisus için, zerä Onun adı her erdä anılardı. Kimisi deyärdi: İoan Vaatizedici ölüdän dirildi. Onuştan yapabilir kudretli işlär. Başkaları deyärdilär: O İliya. Taa başkası deyärdi: O bir prorok, evel vakıttan proroklardan biri gibi. Bunu sesleyip, İrod dedi: Bu İoan, angısının kafasını aldım. O dirildi ölüdän. Zerä İrod kendisi yolladıydı tutsunnar da kapasınnar İoanı zındana, İrodiadan beterinä, angısı Filipin, İrodun kardaşının karısıydı. Ama İrod ona evlenmişti. İoan deyärdi ona: Düşmeer yaşayasın senin kardaşının karısınnan. Onuştan İrodiada kin güdärdi İoana da bakardı öldürtmää onu. Ama yoktu kolaylıı. İrod korkardı İoandan, ama koruyardı onu, zerä bilärdi, ani o dooru hem ayoz bir adam. Onu seslärkän hiç bilmärdi, ne yapsın. Ama hep okadar mayıllıklan seslärdi onu. Bir uygun gün oldu, açan İrod kendi duumak günün yortusunda yaptı konuş öndercilerinä, asker zabetlerinä hem Galileyadan büüklerä. İrodiadanın kızı girdi da oynadı. Beendirdi kendini İroda hem konaklara. Ozaman padişah dedi kıza: "İstä bendän, ne istärseydin, da bän verecäm sana." Baalandı eminnän: "Ne dä istärseydin bendän, verecäm sana. Artık istärseydin padişahlıımın yarısını da." Kız çıktı dışarı da sordu kendi anasına: "Ne isteyim?" O cuvap etti: "İstä İoan Vaatizedicinin kafasını." Kız çabuk gitti padişaha da dedi: "İsteerim, şindi veräsin bana bir çini içindä İoan Vaatizedicinin kafasını." Padişah çok güçlendi, ama atılmaa istämedi. Zerä emin ettiydi konakların önündä. Yolladı bir cellat asker da sımarladı, getirsin İoanın kafasını. Asker gitti da aldı İoanın kafasını, getirdi bir çini içindä da verdi kıza. Kız da verdi kendi anasına. Açan İoanın üürencileri işittilär bunu, gelip aldılar onun güüdesini da mezar içinä koydular. Apostollar döndülär geeri İisusa da annattılar Ona hepsini, ne yaptılar hem nicä üürettilär insanı. İisus dedi: "Gelin benimnän bir sapa erä yalnız da dinnenin biraz." Zerä vardı çokluk, ani gelärdilär hem gidärdilär, da onnarın yoktu kolaylıkları artık ekmek isinnär. Gittilär kayıklan bir sapa erä, ki olsunnar yalnız. İnsan gördü onnarı gidärkän da tanıdı. Herbir kasabadan kaçtılar oraya yayan da etiştilär onnarın önneri sora. Açan çıktı kayık içindän, İisus gördü çok insan. Canı acıdı onnara, zerä onnar nicä güdücüsüz koyunnardı. Başladı onnarı üüretmää hertürlü işlerä. Çünkü hayli vakıt geçmişti. Üürenicilär yaklaştılar İisusa da dedilär: "Burası çol er, vakıt şindän sora geç. Kolver insanı gitsinnär dolay küülerä hem kırdakı evlerä da satın alsınnar kendilerinä bişey imää. Zerä yok ne isinnär." "Siz verin onnara imää," dedi İisus. Ama üürenicilär cuvap ettilär: "Var mı nicä 200 dinarlan gidelim da satın alalım ekmek, ki doyurabilelim onnarı?" İisus sordu onnara: "Ya gidin da bakın, kaç ekmek sizdä var?" Annadıktan sora cuvap ettilär: "Var beş ekmek hem iki balık." Ozaman sımarladı, oturtsunnar hepsini bölük-bölük eşil çimen üstünä. İnsan oturdu erä sıra-sıra, 50-şär hem 100-är kişi bir sırada. İisus aldı beş ekmää hem iki balıı, kaldırdı bakışını gökä, ii sözledi da, kırıp ekmekleri, verdi üürenicilerinä, ki onnar pay etsinnär insana. İki balıı da böldü hepsinä. Hepsi idi da doyundu. Topladılar 12 sepet dolu ekmek parçasınnan hem ne balıklardan kaldıydı. Hepsi, kim idi, vardı 5000 adam. İisus çalıştırdı üürenicilerinä, tez girsinnär kayık içinä da önü sora geçsinnär gölün öbür tarafına, Vifsaida kasabasına. Bu vakıt Kendisi lääzımdı salversin insanı. Açan söledi insana kal saalıcaklan, gitti bir bayır üstünä, ki dua etsin. Açan avşam oldu, kayık gölün ortasındaydı. Ama İisus yalnız bulunardı kenarda. Gördü, ani onnar savaşêrlar kürek çekeräk, zerä lüzgär karşı esärdi. Onuştan gecenin dördüncü bekçiliindä İisus geldi onnara, gideräk su üstündä, da geçmää istedi onnarın yanından. Onnar, görüp Onu gideräk su üstündä, Onu bir tılsım sandılar da keskin seslän baardılar. Zerä hepsi, görüp Onu, korktular. Ozaman İisus dedi onnara: "Uslanın, bu Bänim, korkmayın!" Sora, gelip onnara, pindi kayık içinä da lüzgär durgundu. Onnar sarp şaştılar. Çünkü ürekleri uyuvaşıktı, onnar annamadıydılar ekmeklärlän meraklı işi. Suyu geçtiynän, onnar etiştilär kenara, Genesaret erinä. Açan çıktılar kayık içindän, kenarda insan hemen tanıdı İisusu. Kaçtılar hepsi dolay erlerä da her erdä, neredä işittilär Onun için, başladılar getirmää yataklar üstündä hastaları orayı, neredä O bulunurdu. Angı kasabalara, küülerä hem kırdakı evlerä girärdi İisus, her erdä çıkarardılar meydannara hastaları da yalvarardılar braksın, ki diisinnär baarlem Onun rubasına. Hepsi, kim Ona diyärdi, alışardı. 7-nci bölüm. Fariseylär hem birkaç bilgeç, gelmää İerusalimdän, toplandılar İisusun dolayına. Onnar gördülär üürenicileri iyärkän diil pak, başka laflan, yıkanmadık ellän. Fariseylär hem hepsi iudeylär ihtärların adetlerinä görä imeerlär, islää yıkamayınca ellerini. Gelip panayırdan, imeerlär yıkamayınca ellerini. Hem çok başka adetlär tamannêêrlar, nicä çölmek, küp, bakır hem pat yıkamakları. Fariseylär hem bilgiçlär sordular İisusa: "Neçin Senin üürenicilerin tutmêêrlar ihtärların adetlerini da iyerlär yıkanmadık ellän?" İisus cuvap etti onnara: "İkiüzlülär, dooru prorokluk etti sizin için İsaya, nicä var yazılı: Bu insan ikramnêêr Beni sade aazınnan, ama üreklerinnän uzak Bendän durêr. Naafilä Bana baş iilderlär, zerä adam sımarlamaklarını üürederlär, sansınnar, ani Allahın üüretmekleri. Siz braktınız Allahın sımarlamasını da tutêrsınız adetleri, ani erleştirildi insandan, nicä küp hem çölmek yıkamakları. Hem yapêrsınız çok başka işlär bunnara benzär." Sora dedi onnara: "Ne kolay atılêrsınız Allahın sımarlamasından, ki erleştiräsiniz kendi adetlerinizi. Moisey dedi: "İkramna bobanı hem ananı", hem: "Kim bobasını eki anasını kötüleyecek, ölümnän cezalı olsun." Ama siz deersiniz: Kim deer bobasına eki anasına: "Ne lääzımdı sana vereyim şindi korvan?" Annaması baaşış Allaha. Onu brakmêêrsınız, yardım etsin kendi bobasına ya da anasına. Bu türlü paasızlandırdınız Allahın sözünü kendi adetiniznän. Hem yapêrsınız çok taa başka işlär buna benzär. Sonda enidän topladı insanı dolayına da dedi: "Hepsiniz sesleyin da annayın beni. Ne girer adam içinä dışandan, yok nasıl mındarlasın onu. Ama ne çıkêr adamdan, o mındarlêêr adamı. Kimin var kulaa işitmää deyni, ko işitsin." Brakıp insanı, açan girdi bir ev içinä, üürencileri yalvardılar, annatsın bu örnää. O dedi: "Ne siz dä mi ölä aar kafalıysınız? Annamêêrsınız mı, ani ne girer adam içinä, yok nasıl mındarlasın onu? Zerä o girmeer üreenä, ama karnına, sora dışarı uradılêr." Sora dedi: "Ne çıkêr adamdan, o mındarlêêr adamı. Zerä adamın içindän, üreendän çıkêr fena neetlär, orospuluk, hayırsızlık, öldürmäk, hırsızlık, tamahlık, fenalık, şalvirlik, utanç işlär, kıskançlık, kötülemäk, şişkinnik, akılsızlık. Hepsi bu fena işlär çıkêrlar içandan da mındarlêêrlar adamı." İisus gitti oradan Tir hem Sidon kasabasının tarafına. Girdi bir evä da istämärdi, kimsey bilsin bunu. Ama saklanamadı. Çok geçmedi, bir karı, angısının kızı fena duhtan tutulmuştu, işitti İisus için da, gelip Ona, düştü Onun ayaklarına. Bu karı urumca lafedärdi, ama kendisi siriya-finikiyalıydı. O yalvarardı, çıkarsın fena duhu onun kızından. İisus dedi: "Brak ilkin doyunsun uşaklar, zerä diil islää almaa ekmää uşaklardan da atmaa köpeklerä." "Ölä, Saabi," cuvap etti bu karı, "ama köpeklär dä iyerlär kırıntıları, ani düşer uşakların sofrasından." O zaman İisus dedi: "Çünkü bölä cuvap ettin, şindi git, fena duh çıktı senin kızından." Karı, açan etişti evä, buldu uşaa patta yatarkan, fena duh çıkmıştı ondan. İisus ayırıldı Tir erlerindän, enidän gitti Sidon aşırı Dekapolis erlerin ortasından Galileya gölünä. Getirdilär Ona bir saar, angısı zor lafedärdi, da yalvardılar, koysun elini onun üstünä. İisus aldı onu bir tarafa insandan, koydu parmaklarını adamın kulaklarına da, tükürüp, diidi onun dilinä. Kaldırdı bakışını gökä, derindän soludu da dedi: "Effata!" Annaması: "Açıl!" Birdän açıldı kulakları hem çözüldü dilin düünükleri, da o lafetti açık. İisus sımarladı onnara, kimseyä sölämesinnär. Ama nekadar sıkı sımarlardı, okadar taa çok dandana edärdilär. Onnar pek çok şaşardılar da deyärdilär: "Hepsi, ne yapêr, islää, artık saarlara da işitmäk verer, mutuların da dillerini çözer." 8-ci bölüm. Bir günü, açan genä toplandı çok insan da yoktu ne isinnär, İisus çaardı üürencileri da dedi onnara: "Canım acıyêr bu insana, zerä üç gün durêrlar yanımda da yok ne isinnär. Eer brakarsam aaç gitsinnär evä, yolda bayılaceklar, zerä kimileri uzaktan geldi." Üürenicileri Ona cuvap ettilär: "Neredän var nicä almaa bu çöl erdä okadar ekmek, ki doyurmaa onnarı?" "Kaç ekmeeniz var?" sordu İisus. "Edi," cuvap etti onnar. Ozaman İisus sımarladı insana otursunnar erä. Aldı edi ekmää, şükür etti Allaha da, kırıp, verdi üürenicilerinä pay etsinnär. Onnar pay ettilär insana. Vardı onnarda birkaç balıcak ta. İisus, iisözleyip, sımarladı pay etsinnär onnarı da insana. İdilär da doyundular. Sora topladılar edi sepet dolu imäk parçasınnan. Vardı yakın 4000 kişi. Bundan sora İisus onnarı braktı gitsinnär. İisus girdi üürenicilerinnän barabar kayık içinä da gitti Dalmanufa erlerinä. Hemen geldi fariseylär da başladılar çekişmää İisusa, ki denesinnär Onu. İstärdilär Ondan bir nışan göktän. İisus derindän soludu da dedi onnara: Neçin bu boy insan isteer bir nışan? Dooru söleerim sizä, ani bu insana nışan verilmeyecek. Sora braktı onnarı da enidän girdi kayık içinä, geçsin deyni gölün öbür tarafına. O zaman üürencilär ekmek almaa unutmuştular. Kayık içindä onnarda vardı sade bir ekmek. İisus haberledi onnarı, deyip: Bakın, korunun fariseylerin hem İrodun mayasından. Üürenicilär biri-birinnän lafedärdilär: Onuştan deer, zerä yok ekmeemiz. İisus, bunu bileräk, dedi onnara: Neçin lafedersiniz, ani yok ekmeeniz? Hep taa aklınız ermeer mi? Annamêêrsınız mı? Hep taa uyuvaşık ürekleriniz? Var gözleriniz da görmeersiniz mi? Var kulaklarınız da işitmeersiniz mi? Ne, hiç mi aklınıza getirmeersiniz, açan beş ekmää pay ettim 5000 kişiyä? Kaç sepet dolu imäk parçasınnan topladınız? 12, cuvap etti onnar. Hem açan pay ettim edi ekmää 4000 kişiyä, kaç sepet dolu imäk parçasınnan topladınız? Edi, cuvap etti onnar. Sora sordu onnara: Hep taa annamêêrsınız mı? Açan geldilär Vifsaida kasabasına, getirdilär İisusa bir köör da yalvardılar diisin Ona. İisus aldı köör adamı elindän da çıkardı onu onnarın küüyündän bir tarafa. Sora tükürdü onun gözlerinä, koydu ellerini onun üstünä da sordu: Görersin mi bişey? O baktı yukarı da dedi: Görerim insanı gezeräk. Onnar görüner aaçlar gibi. İisus enidän koydu ellerini onun gözlerinä. Adam gözlerini açtı da baktı. Gözleri alışmıştı. Hepsini açık görärdi. Sora İisus yolladı onu evä da dedi: Girmä küü içinä hem kimseyä bişey sölämä küüdä. İisus gitti üürencilerinnän barabar Filip Kesariyasının küülerinä. Yolda İisus koydu onnara bir soruş: Ne deer insan, kimim Bän? Onnar cuvap ettilär: Kimisi deer, ani Sän İoan Vaatizedici, başkası prorok İliya, taa başkası proroklardan birisi. Ama siz ne deersiniz, kimim Bän? Sordu İisus. Sänsin Hristos, cuvap etti Petri. İisus sıkıdan sımarladı, onun için kimseyä sölämesinnär. Sora başladı onnara sölemää, ani Adam Oolu lääzım çok zeetlensin, sıbıdılmış olsun aksakallardan, büük popazlardan, bilgiçlerdän, öldürülsün da üç gündän sora dirilsin. Bunnarı açık söledi. Petri aldı Onu bir tarafa da başladı takazalamaa. İisus döndü, bakarak üürencilerinä, azarladı Petriyi da dedi: Uzaklan Bendän, şeytan! Zerä senin neetlerin diil Allahtan, ama adamdan. Sora İisus topladı insanı hem üürencilerini da dedi: Kim isteer gelsin Benim ardıma, atılsın kendi-kendindän, alsın stavrozunu da Beni izlesin. Zerä kim isteer kurtarmaa kendi yaşamasını, kaybedecek onu. Ama kim kaybedecek yaşamasını Benim için hem İi Haber için, o yaşamasını kurtaracek. Zerä ne fayda olacek adama, kazansın bütün dünneyi, ama kendi yaşamasını kaybetsin? Neylän var nasıl adam diiştirsin kendi yaşamasını? Eer bir kimsey utanarsa Bendän hem Benim sözlerimdän, bu orospu hem günahker boy insanın önündä ondan utanacek Adam Oolu da, açan gelecek Bobasının metinniindä ayoz angellerinnän barabar. 9-cu bölüm. O dedi onnara: Dooru söleerim sizä, ani kimisi burada durannardan ölmeyecek, görmeyincä Allahın Padişahlıını kudretliklän geleräk. Altı gündän sora İisus aldı Petriyi, Yakovu hem İoanı da salt onnarı pindirdi bir üüsek bayır üstünä. Orada İisusun görünüşü diişti onnarın gözleri önündä. Onun rubaları oldular ak, yalabık kaar gibi. Yoktur kolay bu erdä bir çamaşırcı bölä beyazladabilsin. Onnara peydalandı İliya hem Moisey, lafa durarak İisuslan. Petri dedi İisusa: Üüredici, ii ki buradayız. Yapalım üç bordey: bir Sana, bir Moiseyä, bir dä İliyaya. Başka bilmärdi, ne lafetsin, zerä korktuydular. Geldi bir bulut da gölgesinnän kapladı onnarı. Bulut içindän işidildi bir ses, angısı deyärdi: Budur Benim sevgili Oolum, Onu sesleyin. Üürenicilär birdän baktılar dolaya. Başka kimseyi görmedilär İisustan kaarä. Açan inärdilär bayır üstündän, İisus sımarladı sölämesinnär kimseyä, ne gördülär, Adam Oolu dirilmeyincä ölüdän. Onnar bu sımarlamayı tamannadılar, ama biri-birinä sordular: Ne soy annamaa dirilmeyincä ölüdän? Sora İisusa sordular: Neçin bilgiçlär deerlär, ani ilkin lääzım gelsin İliya? İisus onnara cuvap etti: Hakına, ani İliya ilkin gelecek da erleştirecek hepsini. Ama nasıl yazılı Adam Oolu için, ki lääzım çok zetlensin hem paasızlandırılmış olsun? Ama söleerim sizä, ani İliya şindän sora geldi. Onunnan yaptılar ne istedilär, nicä onun için vardı yazılı. Açan etiştilär öbür üürenicilerä, gördülär çok insan onnarın dolayında hem bilgiçleri, angıları çekişärdilär onnarlan. Açan insannar gördülär İisusu, şaştılar da kaçarak karşı çıktılar, selemnesinnär Onu. O sordu onnara: Ne dartışêrsınız onnarlan? Birisi insan içindän cuvap etti: Üüredici, getirdim Sana oolumu, angısı tutulu bir mutuluk duhundan. Neredä onu tutêr, urêr erä, da çocuun aazından köpük çıkêr. O dişlerini gıcırdadêr da kaskatı kalêr. Yalvardım Senin üürenicilerin çıkarsınnar fena duhu, ama çıkaramadılar. İnansız senselä, dedi İisus, ne kadar vakıt taa sizinnän olacam? Ne kadar vakıt dayanacam sizä? Getirin onu Bana. Getirdilär onu İisusa. Açan duh gördü İisusu, hemin kuvetlän sarsıladı çocuu. Çocuk düştü erä da yuvarlanardı, köpük aazında. İisus sordu onun bobasına: Ne zamandan bölä olêr? Küçüklüündän, cuvap etti o. Çok sıra duh atêr onu ateşä hem su içinä öldürsün deyni. Eer yapabilärseydin bişey, acı da yardım et bizä. İisus cuvap etti: Yapabilärseydin mi? Hepsi var nicä olsun onnar için, kim inanêr. Ozaman çocuun bobası baardı yaşlan gözlerindä: İnanêrım, Saabi, yardım et bana enseyim inansızlıımı. Açan İisus gördü, ani insan kaçışıp toplaşêr, azarladı fena duhu da dedi: Mutu hem saar duh, bän sımarlêêrım sana, çık dışarı bu çocuktan da başka girmä ona. Fena duh baararak hem kuvetlän sarsılayarak çocuu çıktı. Çocuk oldu ölü gibi, da çoyu sandı, ani öldü. Ama İisus, tutup elindän, kaldırdı onu, da o kalktı ayakça. İisus açan girdi içeri, üürenicileri yalnızkan sordular Ona: Neçin biz çıkaramadık fena duhu? Bu soylar uradılêrlar sade duaylan hem oruçlan, cuvap etti İisus. Çıkıp oradan, geçtilär Galileyadan. İisus istämärdi, kimsey bilsin bunu. Zerä üüredip üürenicilerini, deyärdi onnara: Adam Oolu verilecek insanın elinä. Onu öldüreceklär, ama üç gündän sora dirilecek. Ama üürenicileri annamardılar bu lafları, sormaa da korkardılar. Geldilär Kapernaum kasabasına, da açan İisus girdi içeri, sordu onnara: Ne iş için lafedärdiniz biri-birinizlän yolda? Onnar susardılar, zerä yolda çekiştiydilär, angısı en büük olacek. Ozaman İisus oturdu, topladı 12-sini da dedi onnara: Eer bir kimsey istärsä dä olsun ilk, lääzım olsun en bitki hem hepsinä izmetçi. Aldı bir uşak, koydu onnarın arasına, kucaklayıp onu, dedi: Kim kableder birisini bu uşaklardan Benim adıma, o Beni kableder. Kim dä kableder Beni, kableder diil Beni, ama Onu, kim Beni yolladı. İoan dedi İisusa: Üüredici, biz gördük bir adam, ani uuradardı fena duhları Senin adına, da durguttuk onu, zerä o gezmeer bizimnän. Durgutmayın, zerä kim yapêr kudretli işlär Benim adıma, yok nasıl tez başlasın Beni kötülemää, dedi İisus. Kim diil karşı sizä, o sizinnän. Her kim Benim adıma verecek bir çölmek su sizä, zerä siz Hristozun üürencileriysiniz, dooru söleerim sizä, ani ödeksiz kalmayacek. Ama bir kimsey günaha düşürärsä birini bu küçüklerdän, ani Bana inanêrlar, ona taa islää baalasınnar boynusuna bir büük dermen taşı da atsınnar deniz içinä. Eer elin seni günaha düşürärsä, kes onu. Taa islää çolak ömürä giräsin, nekadar iki ellän cendemä gidäsin süünnmäz ateşä, neredä onnarın kurtları ölmeerlär hem ateş süünmeer. Eer ayaan seni günaha düşürärsä, kes onu. Taa islää bir ayaklan ömürä giräsin, nekadar iki ayaklan cendemä atılasın süünnmäz ateşä, neredä onnarın kurtları ölmeerlär hem ateş süünmeer. Eer gözün seni günaha düşürärsä, çıkar onu. Taa islää sana giräsin bir gözlän Allahın Padişahlıına, nekadar iki gözlän atılasın cendemä, neredä onnarın kurtları ölmeerlär hem ateş süünmeer. Herbir adamın üstünä ateş döküler, nicä kurbanın üstünä tuz döküler. Tuz iidir, ama eer tuz dadını kaybedärseydi, nasıl onu enidän tuzlu yapasınız? Sizdä tuz olsun hem barışmakta yaşayın. 10-cu bölüm. İisus gitti oradan da geldi İudeya erlerinä, İordanın öbür tarafına. İnsan genä toplandı Onun dolayına. O, alışmasına görä, başladı enidän üüretmää onnarı. Geldilär fariseylär da, deneyip Onu, sordular: Düşer mi adam ayırılsın kendi karısından? İisus sordu onnara: Ne sizä Moisey sımarladı? Onnar dedilär: Moisey braktı, koca yazsın ayırılmak kiyadı da ayırılsın karısından. İisus cuvap etti onnara: Sizin inatlıınız beterinä Moisey yazılarında verdi sizä bu sımarlamayı. Ama dünneyin kurulmasından Allah yarattı insannarı, olsunnar adam hem karı. Onuştan brakacek adam bobasını hem anasını da birleşecek karısınnan. İkisi bir güüdä olacek. Bu takım olaceklar diil iki, ama bir güüdä. Ölä ki, ne Allah birleştirdi, insan onu ayırmasın. İçerdä üürencilär enidän sordular Ona hep bunun için. O dedi onnara: Kim ayırılêr karısından da evlener başkasına, orospuluk yapêr. Hem her karı, ani brakêr kocasını da evlener başka adama, orospuluk yapêr. Getirärdilär İisusa uşakları, ki diisin onnara. Ama üürencilär azarlardılar onnarı. İisus, görüp bunu, üfkelendi da dedi üürencilerinä: Brakın uşakları gelsinnär Bana, da durgutmayın onnarı. Zerä Allahın Padişahlıı onnarın gibileri için. Dooru söleerim sizä, kim kabletmeyecek Allahın Padişahlıını bir uşak gibi, o orayı hiç girämeyecek. Sora kucakladı uşakları, koydu ellerini onnarın üstünä da iisözledi. Açan İisus yollandı yola gitmää, hızlı geldi bir adam, diz çöktü Onun önündä da sordu: İi Üüredici, ne yapayım, ki diveç yaşamak edineyim? Neçin deersin Bana ii? Kimsey diil ii, salt bir Allah, cuvap etti İisus. Bilersin sımarlamakları: orospuluk yapmayasın, öldürmeyäsin, çalmayasın, yalancı şaat olmayasın, aldatmayasın, bobanı-ananı ikramnayasın. O cuvap etti: Üüredici, hepsi bunnarı tamannadım taa gençliimdän. İisus baktı uz onun gözlerinä sevdi onu da dedi: Sana etişmeer salt bir iş. Git da sat, neyin var, pay et fukaralara, da olacek haznan göktä. Sora gel, al stavrozunu da izlä Beni. O, işidip bu lafları, gücenik gitti, zerä çok zenginnii vardı. İisus baktı dolaya da dedi üürencilerinä: Ne kadar zor Allahın Padişahlıına girsin onnar, kimin var zenginnii. Üürencilär şaş-beş kaldılar Onun sözlerindän. İisus enidän lafetti da dedi: Uşaklar, ne kadar zor Allahın Padişahlıına girsin onnar, kim umudunu koyêr zenginnää. Taa ilin bir devä iinenin kulaandan geçsin, ne kadar bir zengin adam Allahın Padişahlıına girsin. Üürencilär pek çok şaştılar da biri-birinä dedilär: Ozaman kim kurtulabilir? İisus baktı uzonnarın gözlerinä da dedi: Bu insana olmaz, ama diil Allaha, zerä Allaha hepsi olur. Petri lafetmää başladı da Ona dedi: Te, biz braktık hepsini da geldik Senin ardına. İisus cuvap etti: Dooru söleerim sizä, hepsi, kim braktı evini, kardaşlarını, kızkardaşlarını, anasını, bobasını, karısını, uşaklarını eke mirasını Benim için hem İi Haber için, o kabledecek şindi, bu ömürdä, 100 katına taa çok ev, kardaş, kızkardaş, ana, uşak, tarla, koolamaklarlan bilä, ama gelän ömürdä kabledecek diveç yaşamak. Ama çoyu ilk olannardan bitki olacek, çoyu da bitkilerdän ilk olacek. Açan onnar yolda İerusalimä dooru gidärdilär, İisus onnarın önü sora gidärdi. Üürencilär titsinnärdilär, Onun ardına gidennär korkardılar. İisus, enidän alıp bir tarafa 12 üürencisini, başladı onnara sölemää, ne olacek Onunnan. Tä, biz gideriz İerusalimä. Adam Oolu verilecek büük popazların hem bilgiçlerin elinä. Onu ölümä daava edeceklär da yabancıların elinä vereceklär. Onu gülmää alaceklar, kamçıylan düüyeceklär, tüküreceklär üzünä da öldüreceklär. Ama O üç gündän sora dirilecek. Yaklaşêr Zevedeyin oolları Yakov hem İoan da deerlär Ona: Üüredici, biz isteeriz yapasın, ne biz Sana yalvaracez. O sordu onnara: Ne isteersiniz yapayım sizin için? Onnar dedilär: İzin ver, ani oturalım Seninnän birimiz saa tarafında, birimiz dä sol tarafında, açan Sän metinniktä olacan. İisus cuvap etti onnara: Bilmeersiniz, ne isteersiniz. Var mı nicä siz içäsiniz o çölmektän, ani Bän içerim? Eki vaatiz olasınız o vaatizliklän, ani Bän olêrım? Onnar cuvap ettilär: Var nicä. İisus dedi onnara: İçeceniz o çölmektän, ani Bän içerim, hem vaatiz olacenız o vaatizliklän, ani Bän olêrım. Ama Bendän tutunmêêr izin vereyim oturmaa saa eki sol tarafımda. Bu verilecek onnara, kimä hazırlanmış. Kalan 10 üürenici, işidip bunu, üfkelendilär Yakova hem İoana. İisus çaardı onnarı da dedi: Bilersiniz, ani kim sayılêr milletlerin öndercileri, onnar çorbacılık ederlär insan üstünä hem büükleri zabitlik ederlär. Ama sizin aranızda bölä olmasın. Kim sizdän isteer büük olsun, o izmetkär olsun kalanına. Kim sizdän isteer ilk olsun, o çırak olsun hepsinä. Zerä Adam Oolu gelmedi, ki Ona izmet etsinnär, ama Kendi izmet etsin insana hem versin yaşamasını çoyun erinä, ki kurtarabilsin onnarı. Geldilär İerihon kasabasına. Açan İisus çıkardı İerihon kasabasından üürenicilerinnän hem çok insannan, Timeyin oolu Vartimey, kör dilenci, oturardı yol boyunda. O işitti, ani Nazaretli İisus oradan geçer, da başladı baarmaa: İisus, Davidin Oolu, acı beni! Çoyu takazalardı onu sussun deyni, ama o taa pek baarardı: Davidin Oolu, acı beni! İisus durgundu da dedi: Çaarın onu. Çaardılar kör adamı da dedilär: Kalk da gergin ol, O seni çaarêr. O sıbıttı üstünkü rubasını, kalkıp atladı da geldi İisusa. İisus sordu: Ne isteersin yapayım sana? Ravuni, görmäk edeneyim, cuvap etti bu kör adam. Ozaman İisus dedi ona: Var nasıl gidäsin, senin inanın seni kurtardı. Çabuk kör adam başladı görmää da gitti yol boyunca İisusun ardına. 11-ci bölüm. Açan yaklaştılar İerusalimä, Vifagiya hem Vifaniya küülerinä, ani Zeytin bayırın yanında, İisus yolladı ikisini üürenicileriндän da dedi onnara: Gidin öndeki küüyä. Açan gireceniz küü içinä, hemen bulacenız bir eşecik baalı, angısına taa kimsey atlıp inmedi. Çözün onu da getirin bana. Eer bir kimsey sorarsa da, neçin bunu yapêrsınız, cuvap edin: O lääzım Saabiyä, sora hemen geeri yollayacek. Üürenicilär gittilär, buldular eşecii baalı sokakta, bir evin dışanda tokat yanında, da çözdülär onu. Kimisi orada durannardan dedilär: Ne yapêrsınız? Neçin eşää çözersiniz? Onnar cuvap ettilär, nicä İisus üüretti, da onnarı braktılar. İisusa eşecii getirdilär, kendi üstünkü rubalarını üstünä döşedilär, da İisus atlıp indi. Çoyu insandan rubalarını yol üstünä döşärdilär, başkaları dalları seerärdilär, ani kırda aaçlardan kesärdilär. İisusun önündä hem ardında gidennär baarardılar: Osanna! Iisözlenmiş olsun Saabinin adına gelän! İisözlensin bobamızın Davidin padişahlıı, ani geler Saabinin adına! Osanna üüsek göklerdä! İisus girdi İerusalimdeki ayoz bina içinä, baktı dolaya, ama çünkü vakıt geçti, döndü 12-sinnän Vifaniya küüyünä. İkinci günü, açan onnar çıktılar Vifaniyadan, İisus acıktı. O gördü ıraktan bir yapraklı incir fidanı. Gitti baksın, var mı meyvası, ama yaklaştıynan yapraktan kaarä bişey bulmadı. Zerä diildi meyva vakıdı. Ozaman İisus dedi: Büündän ötää hiç kimsey imesin sendän meyva. Onun üürenicileri işittilär bunu. Açan etiştilär İerusalimä, İisus girdi ayoz bina auluna da başladı koolamaa oradan onnarı, kim satardı hem alardı. Devirdi para diiştirennerin masalarını hem guguş satannarın skemnelerini. Kimseyi brakmardı bişey geçirsin ayoz binanın aulu içindän. Üüredip deyärdi insana: Diil mi yazılı: Benim evimä denecek dua evi hepsi milletlär için, ama siz çevirdiniz onu haydut ininä. Açan işittilär büük popazlar hem bilgiçilär bunu, bakardılar, nesoy öldüräbilsinnär onu, ama korkardılar ondan, zerä onun üüretmesinä şaşardı hepsi insan. Açan avşam oldu, İisus hem üürenicileri kasabadan çıktılar. Sabaalän incir fidanın yanından geçärkän, üürenicilär gördülär, ani fidan kurumuş kökündän. Petri aklına getirdi da dedi: Üüredici, ya bak, incir fidanı, ani betvaladın, kurumuş. İisus cuvap etti onnara: Olsun sizdä inan Allaha. Dooru söleerim sizä, eer bir kimsey bu bayıra deyärseydi: Kalk da atıl deniz içinä, da şüpesiz ürektän inanarsaydı, ani ne söledi tamannanacek, ozaman olacek. Onuştan söleerim sizä, ne dä isteyeceniz duada, inanın kabletmiş gibi, da olacek sizä. Açan duada durêrsınız, eer sizdä varsaydı bir kimseyä karşı bişeyiniz, baaşlayın. Gökteki Bobanız da baaşlasın deyni sizin kabaatlarınızı. Eer siz baaşlamarsaydınız, gökteki Bobanız da baaşlamayacek sizin kabaatlarınızı. Döndülär geeri İerusalimä. İisus açan gezinärdi ayoz bina aulunda, yaklaştı büük popazlar, bilgiçlär hem aksakallar da sordular ona: Ne zaabitliklän yapêrsın bu işleri, hem kim verdi sana bu zaabitlii bunnarı yapasın? İisus dedi onnara: Koyacam bän dä sizä bir soruş. Cuvap edin bana. Sora Bän dä sizä söleyecäm, ne zabitliklän yapêrım bu işleri. İoanın vaatizlii göktän mi geldi, osa insandan mı? Cuvap edin Bana. Onnar biri-birinnän lafedärdilär: Eer deyärseydik göktän, O deyecek: Öläysä, neçin Onu inanmadınız? Ama deyärseydik insandan... Korkardılar halktan, zerä hepsi inanardı, ani İoan hakına prorok. Onuştan cuvap ettilär İisusa: Bilmeeriz. Ozaman İisus dedi: Bän dä sölämeyecäm sizä, ne zabitliklän yapêrım bu işleri. 12. bölüm. İisus başladı onnara sölemää örneklärlän. Bir adam koydu bir baa, dolayladı aullan, kazdı er üzüm teaskası için, ivdi bir bekçi külesi, sora baayı verip baacılara, gitti başka memleketä. Üzüm vakıdında yolladı bir çırak baacılara, alsın kendi payını baa berekedindän. Ama baacılar tuttular onu, düüdülär da yolladılar geeri boş ellän. Sora yolladı başka bir çırak. Onun yaraladılar kafasını hem aşaaladılar. Yolladı taa başkasını. Baacılar onu öldürdülär. Yolladı taa çoyunu, kimisini düüdülär, başkalarını öldürdülär. Onun yanında kaldı sade bir oolu, angısını sevärdi. Bitkidä yolladı onu baacılara, deyip: Beki oolumu kablederlär ikramnan. Ama baacılar dedilär biri-birinä: Tä, çorbacının oolu, haydi öldürelim onu, da baa bizä kalacek. Tuttular onu, öldürdülär da attılar baadan dışarı. Şindi ne yapacek baa çorbacısı? Gelecek da telef edecek bu baacıları, ama baayı verecek başkasına. Ne okumadınız mı bunu ayoz yazılarda? Taş, ani ustalar sıbıttı, sonda etişti köşä taşı olsun. Bu Saabidän hem pek şaşmaklı iş bizim için. Onnar bakardılar tutsunnar İisusu, ama korkardılar insandan. Zerä annadılar, ani İisus onnar için söledi bu örnää. Sora braktılar Onu da gittilär. Sora yolladılar İisusa kimisini fariseylerdän hem İrodun adamnarından, ki baksınnar Onu bir laflan tutmaa. Gelip, onnar sordular İisusa: Üüredici, biz bileriz, ani Sän dooru adamsın, kimseyä pay tutmêêrsın, zerä adamın üzünä bakmêêrsın, Allahın yolunu hakına üüredersin. Düşer mi ödemää harç Kesara, osa düşmeer mi? Harç ödeyelim mi, osa ödämeyelim mi? İisus tanıdı onnarın ikiüzlülüklerini da dedi onnara: Neçin Beni deneersiniz? Getirin bir dinar, ki göreyim onu. Onnar getirdilär. İisus sordu onnara: Kimin resimi hem adı yazılı burada? Onnar cuvap ettilär: Kesarın. Ozaman İisus dedi: Verin Kesara, ne Kesarın, ama Allaha, ne Allahın. Bu cuvabına çok şaştılar. Sora geldilär Ona sadukeylär, angıları deerlär, ani yok dirilmäk, da sordular: Üüredici, Moisey yazılarında dedi bizä: Eer bir kimsey, kimin yok uşaa, ölärseydi, da karısı saa kalarsaydı, onun kardaşı lääzım evlensin bu karıya da kaldırsın uşak ölmüş kardaşına tamızlık için. Vardı edi kardaş. İlkinkisi evlendi, taa uşaa yokkan öldü. İkincisi evlendi ona, o da uşaksız öldü. Hep ölä üçüncüsü yaptı. Edisi dä uşaksız öldülär. Hepsindän sora öldü karı da. Dirilmäk vakıdında, açan dirileceklär, angısının karısı o olacek? Zerä hepsi edi kardaş ona evliydi. İisus cuvap etti onnara: Yanılêrsınız, zerä bilmeersiniz ne Ayoz Yazıları, ne dä Allahın kuvedini. Ölülär dirildiynän evlenmeyeceklär, ama olaceklar nicä angellär göklerdä. Ölülerin dirilmesi için okumadınız mı Moiseyin kiyadında, neredä laf gider yanar gümä için, ne dedi Allah ona: Bän Avraamın Allahı, İsaakın Allahı hem İakovun Allahıyım? Allah diil ölülerin Allahı, ama dirilerin, ölä ki siz sarp yanılêrsınız. Bilgiçlerdän birisi, işidip onnarın tartışmaklarını da görüp, ani İisus islää cuvap etti, yaklaştı Ona da sordu: Angı sımarlamak en büük? İisus cuvap etti: İlk sımarlamak var bu: Seslä, İzrail, Saabi Allah bizim bir Saabimiz. Seväsin Saabi Allahını bütün üreennän, bütün canınnan, bütün aklınnan hem bütün kuvedinnän. Tä budur ilk sımarlamak. İkincisi bu: seväsin yakın olanını nicä kendini. Bunnardan taa büük sımarlamak yok. Bilgiç dedi Ona: İslää, Üüredici, dooru söledin, ani var bir Allah, hem yok başka Allah Ondan kaarä. Onu sevmää bütün üreklän, bütün fikirlän, bütün canınnan, bütün kuvedinnän, hem yakın olanını sevmää nicä kendini, bu taa paalı, nekadar hepsi heptän yakılan hayvannar hem kurbannar. İisus, görüp, ani o arifçesinä cuvap etti, ona dedi: Diilsin sän uzak Allahın Padişahlıından. Bundan sora kimsey başka kıyışmadı sorsun Ona bişey. Uzaldıp üüretmesini ayoz bina içindä, İisus dedi: Neçin bilgiçlär deerlär, ani Hristos Davidin Oolu? Kendi David Ayoz Duhtan kullanılmış deer: Saabi dedi benim çorbacıma: Otur saa tarafımda, bän koyunca senin duşmannarını ayaklarının altına. Kendi David adlêêr Onu çorbacı. Ozaman nasıl O olabilir Davidin Oolu? Çok insan seslärdi İisusu mayıllıklan. Üürederäk onnarı, O dedi: Korunun bilgiçlerdän, angıları severlär gezmää uzun rubaylan hem beenerlär, insan selemnesin onnarı meydannarda. Severlär oturmaa ilk skemnelerä sinagogalarda hem ön erlerä konak sofralarında. Onnar kemirerlär dulların evlerini, ama göstermäk için uzun dualar yapêrlar. Onnarın cezası çok aar olacek. İisus ayoz bina haznası karşısında oturup, bakardı, nicä insan para haznaya koyardı. Çoyu zenginnerdän çok koyardılar. Geldi bir dul karı da iki lepton koydu, ani yapêr bir kodrant. İisus topladı üürencilerini da onnara dedi: Dooru söleerim sizä, bu dul karı hepsindän taa çok koydu haznaya. Hepsi koydu kendi zeedeliklerindän, ama bu karı kendi yokluundan verdi hepsini, ne vardı yaşaması için. 13-üncü bölüm. İisus açan çıkardı ayoz binadan, üürencilerindän birisi dedi Ona: Üüredici, ya bak, ne gözäl taşlar hem ne gözäl yapılar! İisus cuvap etti ona: Görersin mi bu büük yapıları? Burada kalmayacek taş üstündä taş, hepsi yıkılacek. Açan oturardı Zeytin bayırında, ayoz binaya karşı, Petri, Yakov, İoan hem Andrey yalnızkan Ona sordular: Sölä bizä, ne zaman olacek bunnar, hem ne nışan gösterecek, ani bunnar hepsi tamannanacek? Ozaman İisus onnara annatmaa başladı da dedi: Bakın, bir kimsey aldatmasın sizi. Zerä çoyu gelecek Benim adıma da deyecek: Bänim Hristos, da çoyunu aldadaceklar. Açan işideceniz cenk uultusu hem cenklär için haber, korkmayasınız. Zerä bunnar lääzım olsun, ama bu taa diil bitkisi. Zerä millet milletä karşı hem padişahlık padişahlaa karşı kalkacek. Kimi erlerdä olacek er tepremeleri, aaçlık hem karışmalık. Bunnar duuma sancıların başlantısı. Ama siz esap alın kendinizä, zerä vereceklär sizi davalara, düüyeceklär sinagogalarda, Benim beterimä çıkaraceklar kullanıcıların hem padişahların önünä, ki şaatlık edäsiniz onnara. İlkin hepsi milletlerä lääzım nasaat edilsin ii haber. Açan götüreceklär sizi davaya versinnär, kahırlanmayın, ne lafedeceniz. Söleyin, ne ozaman verilecek sizä. Zerä lafetmeyeceniz siz, ama lafedecek Ayoz Duh. Kardaş kardaşını hem boba uşaanı ölümä verecek. Uşaklar kendi bobalarına hem analarına karşı kalkaceklar da onnarı öldüreceklär. Benim adım için sizdän hepsi azetmeyecek, ama kim bitkiyädän dayanacek, o kurtulacek. Açan göreceniz dikili, neredä düşmeer iirenç işi, ani bozgunculuk yapêr, angısı için lafetti prorok Daniil, kim okuyêr, annasın. Ozaman kim olacek İudeyada, kaçsın bayırlara. Kim bulunacek ev üstündä, inmesin hem içeri girmesin bişey almaa. Kim olacek kırda, dönmesin geeri üst rubasını almaa. O günnerdä vay maamul hem uşak emzirän karılara! Dua edin, sizin kaçmanız olmasın kışın. Zerä o günnerdä ölä büük zeet olacek, ani o vakıttan, nezamandan Allah yarattı dünneyi, şindiyä kadar olmadı, ondan sora da olmayacek. Eer Saabi kısaltmayaydı o vakıdı, kimsey kurtulamayaceydı. Ama seçilmişlerin hatırı için, angılarını seçti, Saabi o vakıdı kısalttı. Ozaman eer bir kimsey deyärseydi sizä: "Tä Hristos burada", eki "Tä Hristos orada", inanmayın. Zerä peydalanacek yalancı hristoslar hem yalancı proroklar. Yapaceklar nışannar hem şaşmaklı işlär, aldatsınnar deyni, olarsa da kolay, seçilmiş olannarı da. Siz korunun. Tä bän vakıtlan sizä hepsini haberledim. O günnerdä, o zeetlerdän sora gün kararacek, ay vermeyecek aydınnıını, yıldızlar göktän düşeceklär, hem gökün kuvetleri sarsılanacek. Ozaman göreceklär Adam Oolunu gelärkän bulutlar içindä büük kuvetlän hem metinniklän. Ozaman O yollayacek angellerini da toplayacek seçilmişlerini dört taraftan, erin kenarından gökün kenarınadan. İncir fidanından örnek alın. Açan dalları yımışêrlar hem yaprakları eşererlär, bilersiniz, ani yaz yakın. Hep ölä siz dä, açan göreceniz bunnarı olurkan, biliniz, ani bu iş yakın, artık kapuda. Dooru söleerim sizä, ani bu boy insan geçmeyecek, hepsi bunnar tamannanmayınca. Gök hem er geçecek, ama Benim sözlerim geçmeyecek. O günü hem o saadı kimsey bilmeer, ne angellär göktä, ne dä Ool, ama salt Boba. Bakın, kuşku olun, dua edin, zerä bilmeersiniz, nezaman o vakıt gelecek. Bu bir adam gibi, ani yola yollanêr, evini çıraklarına brakêr, herkezinä cuvapçılık hem iş verer, ama bekçiyä kuşku beklesin sımarlêêr. Onuştan kuşku olun, zerä bilmeersiniz, nezaman gelecek evin çorbacısı. Beki avşamnen, beki gecä yarısı, beki horoz ötmesindä, beki sabaalän. Bakın, ansızdan gelip, sizi uyuyar bulmasın. Ne söleerim sizä, söleerim hepsinä: kuşku olun. 14-cü bölüm. İki gün kaldıydı Paskellä hem hamursuz yuurtuyadan. Büük popazlar hem bilgiçlär aarardılar kolaylık, nicä İisusu şalverliklän tutsunnar da öldürsünnär. Ama deyärdilär: Sade olmaz yuurtu günnerindä, ki olmasın karışmalık insan içindä. Açan İisus bulunardı Vifaniya küüyündä, lepralı Simonun evindä sofrada, geldi bir karı ak mermer kap içindä paalı, temiz nard kokuluylan. O kırdı kabı da kokulu döktü İisusun başına. Onnardan kimisi öfkelendilär da biri-birinä dedilär: Ne lääzımdı ziyän etmää bu kokuluyu? Bu kokulu vardı nasıl satmaa 300 dinardan zeedeyä da parayı fukaaralara vermää. Başladılar takazalamaa o karıyı. Ama İisus dedi: Brakın raada onu. Neçin gücendirersiniz? O yaptı bir yakışıklı iş Benim için. Zerä fukaaralar herzaman sizinnän olaceklar. Nezaman isteyeceniz, var nicä yapasınız iilik onnara. Ama Bän herzaman sizinnän olmayacam. Bu karı yaptı, ne yapabildi. Vakıtça Benim güüdemi yaaladı, gömülmäk için hazır olsun. Dooru söleerim sizä, ani bütün dünnedä, neredä İi Haber nasaatı olacek, bu karının yaptıı sölenecek, da ona anılmak olacek. İuda İskariot, 12 üürenicilerdän birisi, gitti büük popazlara satsın İisusu. Onnar, açan bunu işittilär, sevindilär da gümüş ona verdilär. Sora İuda aarardı uygun vakıt, ki İisusu satsın. Hamursuz yourtunun ilk günündä, açan kesilirdi Paskellä kuzusu, İisusa Onun üürencileri dedilär: "Neredä isteersin Paskellä imää? Gidelim, hazırlayalım." Ozaman O yolladı iki üürenicisini, deyip onnara: "Gidin kasabaya. Sizä karşı çıkacek bir adam, ani götürecek bir testi su. Gidin onun ardına, nereyi o girecek, da deyin ev çorbacısına: Üüredici sorêr: Neredä konak odası, angısında iyecäm Paskelleyi üürencilerimnän? O gösterecek sizä üst katta bir büük oda, hazır döşenmiş. Orada hazırlayın bizä Paskelleyi." Üürencilär çıkıp gittilär kasabaya da buldular hepsini ölä, nicä sölediydi. Orada hazırladılar Paskelleyi. Avşamneyin İisus geldi 12-sinnän barabar. Açan onnar oturdular sofraya da iyärdilär, İisus dedi: "Dooru söleerim sizä, sizdän birisi, ani şindi Benimnän iyer, Beni satacek." Onnar kahırlandılar da başladılar biri-biri ardı sora Ona sormaa: "Acaba diilim mi bän?" Ama İisus onnara cuvap etti: "Satıcı 12-nizdän birisi, angısı Benimnän bilä banêr ekmeeni çini içinä. Hakına, ani Adam Oolu gider, nicä Onun için yazılı. Ama vay o adama, kimdän Adam Oolu satılêr! Ona taa ii olaceydı hiç duumasın." Açan onnar iyärdilär, İisus aldı bir ekmek, iisözledi, kırdı da verdi üürencilerinä, deyip: "Alın da iyin, bu Benim güüdäm." Sora aldı çölmää, şükür etti Allaha, verdi onnara da hepsi ondan içti. İisus dedi: "Bu Benim kanım, eni baalantının kanı, ani döküler çoyu için. Dooru söleerim sizä, ani Bän şindän sora içmeyecäm çotuk meyvasından o günä kadar, açan içecäm taazesini Allahın Padişahlıında." Çaldılar bir psalma da gittilär Zeytin bayırına. İisus onnara dedi: "Hepsiniz bu gecä Benim beterimä sürçeceniz. Zerä var yazılı: Uracam güdücüyü da koyunnar daalacek. Ama dirilmektän sora sizdän öncä Galileyaya gidecäm." Petri Ona dedi: "Artık hepsi dä sürçärseydi, bän hep okadar sürçmeyecäm." İisus ona dedi: "Dooru söleerim sana, ani büün, bu gecä, iki sıra horoz ötüncä, sän üç sıra atılacan Bendän." Petri sora taa pek konup baalandı: "Eer lääzım olarsa da öleyim dä Seninnän, hep okadar atılmam Sendän." Bölä lafetti kalanı da. Onnar geldilär bir erä, adı Gefsimani. İisus dedi üürencilerinä: "Oturun burada, Bän orada dua edecäm." Sora aldı yanına Petri, Yakovu hem İoanı da başladı titsinnenmää hem pek zeetlenmää. Ozaman dedi onnara: "Canım kahırlı ölümädän. Kalın burada da kuşku olun." Sora gitti biraz taa ileri, kapandı erä da başladı dua etmää, ani eer varsa da nicä, geçsin Ondan bu saat. O dedi: "Avva, Bobam Benim, hepsini Sän var nicä yapasın. Eer varsa da nicä, aşırt Bendän bu acı çölmää. Hep okadar olsun diil ölä, nicä Bän isteerim, ama nicä Sän." Sora geldi üürencilerinä, buldu onnarı uyuyar da dedi Petriyä: "Simon, sän uyuyêrsın? Bir saat barlem kuşku duramadın? Kuşku olun da dua edin, ki denemeyä düşmeyäsiniz. Duh haves, ama ten kuvetsiz." Sora gitti enidän dä dua etti, deyip hep o lafları. Enidän geldi da buldu onnarı uyuyar, zerä uykudan aarlaşmıştı gözleri. Onnar bilmärdilär, ne cuvap etsinnär. Geldi üçüncü sıra da dedi onnara: "Siz hep taa uyuyêrsınız hem dinnenersiniz mi? Eter, saat geldi. Tä, Adam Oolu veriler günahkerlerin elinä. Kalkın, gidelim. Tä, Benim satıcım yaklaştı." İisus taa lafedärkän, geldi İuda, 12-sindän birisi, hem onunnan barabar çok insan kılıçlarlan hem maçugalarlan, yollanmış büük popazlardan, bilgiçlerdän hem aksakallardan. Satıcı verdiydi onnara bu türlü nışan: Kimi öpecäm, Odur İisus. Onu alın da sıkı tutup götürün. İuda gelip, çabuk yaklaştı İisusa da dedi: Üüredici! Sora öptü Onu. İnsannar, uzadıp ellerini, tuttular İisusu. Onun yanında birisi çıkardı kılıcı, urdu baş popazın çıraana da kesti onun kulaanı. İisus dedi onnara: Siz çıktınız Beni tutmaa, nicä bir haydudu, kılıçlarlan hem maçugalarlan. Her gün sizinnän bulunurdum ayoz binada, üürederäk insanı, da tutmadınız Beni. Ama Ayoz Yazılar lääzım tamannansınnar. Ozaman hepsi üürencilär braktılar Onu da kaçtılar. Bir genç oolan, sarılı salt bir keten bezlän, gidärdi Onun ardına. Onu da tuttular. Ama o braktı bezi da çıplak kaçtı. Baş popazın evindä, nereyi götürdülär İisusu, toplandılar hepsi büük popazlar, aksakallar hem bilgiçlär. Petri iraktan iraa gitti artlarına baş popazın aulunadan. O oturdu bekçilärlän da ısınardı ateştä. Büük popazlar hem bütün sinedrion aarardılar İisusa karşı şaatlık, ki veräbilsinnär Onu ölümä, ama bulamardılar. Çok insan Ona karşı yalancı şaat oldular, ama şaatlıkları biri-birinä karşıydı. Sonda birkaç adam kalktı da yalancı şaat oldu Ona karşı, deyip: Biz işittik, nicä O deyärdi: Bän yıkacam bu adam elinnän yapılmış ayoz binayı da üç günä kadar enidän kaldıracam başka bir bina, diil adam elindän yapılı. Ama hep okadar şaatlıkları biri-birinä karşıydı. Ozaman baş popaz kalktı onnarın arasından da sordu İisusa: Sän hiç cuvap etmeyecän mi? Nedir bu şaatlıklar, ani Sana karşı ediler? Ama O susardı da bişey cuvap etmärdi. Baş popaz sordu taa bir sıra: Sänsin mi Hristos, İisözlenmiş Allahın Oolu? İisus cuvap etti: Bänim, hem siz göreceniz Allahın Oolunu, oturarkan Kudretlinin saa tarafında hem gelärkän gök bulutlarınnan. Baş popaz yırttı kendi rubalarını da dedi: Ne lääzım bizä taa başka şaat? Siz kendiniz işittiniz kötülemeyi. Ne deyeceniz? Onnar hepsi kabaatlı buldular İisusu ölümä. Kimisi başladı Ona tükürmää. Baaladılar gözlerini, yumruklardılar, sora sorardılar: Prorokluk et, kim urdu? Sonda bekçilär, alıp aralarına, şamarladılar Onu. Açan Petri aşaada aul içindä oturardı, baş popazın bir izmetçiykası geldi. O gördü Petriyi, angısı ateştä ısınardı, baktı uz onun üzünä da dedi: Sän dä Nazaretli İisuslan bulunardın. Ama Petri dedi, atılarak: Bilmeerim hem annamêêrım, ne iş için sän lafedersin. Da dışarı çıktı tokatlar yanına. Bu vakıt horoz öttü. Bundan sora izmetçiyka enidän gördü onu da genä başladı sölemää orada durannara: Bu adam da onnardan birisi. Petri enidän atıldı. Birazdana orada durannar genä dedilär Petriyä: Aslı, sän onnardansın, zerä sän dä galileyalıysın, senin laflarından tanınêr. Petri başladı betvaylan emin etmää: Hiç tanımêêrım bu adamı, angısı için siz lafedersiniz. Taman o vakıt horoz öttü ikinci sıra. Petri aklına getirdi İisusun sözlerini: Horoz iki kerä ötüncä, sän üç kerä Bendän atılacan. O başladı acı-acı aalamaa. 15-inci bölüm. Çin sabaalän büük popazlar, aksakallar, bilgiçlär hem bütün sinedrion, toplanıp annaştılar, baalayıp İisusu, götürdülär dä verdilär Pilata. Pilat sordu Ona: Sänsin mi iudeylerin padişahı? İisus cuvap etti: Ölä, nicä söleersin. Büük popazlar çok türlü kabaatlardılar Onu. Pilat enidän sordu: Neçin cuvap etmeersin? Bak, nekadar çok kabaatlandırêrlar Seni. Ama İisus artık hiç cuvap etmedi. Bu beterä Pilat pek şaştı. Her Paskellä yortusunda Pilat kolverärdi bir kapancıyı kapandan, kimi insan istärdi. Ozaman kapanda birisi kapalıydı, adı Varavva. Öbür kalkıntıcılarlan, ani barabar kalkıntıda adam öldürdüydülär. İnsan kalktı da başladı yalvarmaa Pilata, yapsın, nicä herzaman yapardı Paskellä yortusunda. Pilat sordu onnara: "İsteersiniz mi, kolvereyim sizä iudeylerin padişahını?" Zerä bilärdi, ani büük popazlar onu haseetliktän daavaya verdiydilär. Ama büük popazlar debeştirärdilär insanı, istesinnär, ki kolversin Varavvayı, ama diil İisusu. Pilat enidän sordu onnara: "Öläysä, ne yapayım onunnan, kimä deersiniz iudeylerin padişahı?" Onnar enidän baardılar: "Geer onu stavroza!" "E ne kötülük yaptı?" sordu Pilat. Ama onnar çekettilär taa pek baarmaa: "Geer onu stavroza!" Pilat, bakarak beendirsin kendisini insana, kolverdi Varavvayı. Ama İisusu kamçılayıp verdi stavroza gersinnär. Askerlär götürdülär İisusu kullanıcının binasına, başka laflan pretoriuma, da orayı topladılar bütün polku. Giidirdilär onu ergevan rubaylan, ördülär tikenni çalıdan bir feneţ da koydular onun başına. Sora başladılar selämnemää onu da demää: "Seläm sana, iudeylerin padişahı!" Düüdülär sopaylan başına, tükürdülär da diz çöküp, baş iildärdilär ona. Gülmää aldıktan sora soyundurdular ergevan rubayı, giidirdilär kendi rubalarını da götürdülär onu stavroza gersinnär. Oradan geçän birisini, adı Kirineli Simon, Aleksandrun hem Rufun bobası, angısı gelärdi kırdan, zorladılar götürsün İisusun stavrozunu. Götürdülär İisusu o erä, ani adı Golgofa, annaması baş kemii eri. Verdilär içsin şarap karışık smirnaylan, ama o istämedi. Sora onu stavroza gerdilär da pay ettilär rubalarını, atıp çetelä, ki bilsinnär, kimä ne düşecek. Açan gerdilär onu, 9-cu saattı. Başı üstündä yazılıydı onun kabaatı: İudeylerin padişahı. Onunnan barabar stavroza gerdilär iki haydut, birisini saa, öbürünü sol tarafına. Bu takım tamannandı Ayoz Yazı, ani deer: "Koydular onu zakonsuzların sayısına." Oradan geçennär kötülärdilär onu da başlarını sallayarak deyärdilär: "Sän, ani yıkêrsın ayoz binayı da üç gündä enidän yapêrsın, kurtar kendini, in erä stavrozdan." Hep ölä büük popazlar hem bilgiçlär gülmää alardılar onu, deyip biri-birinä: "O başkalarını kurtardı, ama kendini kurtaramêêr. Hristos, İzrailin padişahı, insin erä stavrozdan, görelim da inanalım." İisuslan stavroza gerili olannar da kötülärdilär onu. Bütün memlekettä 6-cı saattan 9-cu saada kadar oldu karannık. 9-cu saatta İisus büük seslän baardı: "Elohi, Elohi, lema şavaktani?" Annaması: "Allahım, Allahım, neçin beni braktın?" Kimisi orada olannardan, işidip bu lafları, dedilär: "Tä, o İliyayı çaarêr." Birisi gitti kaçarak, bandırdı bir sünker iişi şaraba da takıp bir sopaya verdi içsin, deyip: "Durun bakalım, gelecek mi İliya, indirsin onu?" İisus pek baardı da verdi duhunu. Ayoz binanın içindä perdä yırtıldı iki parçaya, yukardan aşaa kadar. Asker üzbaşı, angısı İisusun önündä durardı, açan gördü, ani bölä baarıp duhunu verdi, dedi: "Hakına, bu adam Allahın Ooluydu." Onnardan başka orada vardı karılar, ani uzaktan uzaa siiredärdilär: Mariya Magdalina, Mariya, küçük Yakovun hem İosifin anası, hem Salome, angıları gidärdilär İisusun ardına, açan Galileyadaydı, da izmet edärdilär Ona, hem çok başka karılar da, angıları geldiydilär Onunnan barabar İerusalimä. O gün cuma günüydü, açan lääzımdı hazırlansınnar cumaertesi için. Artık avşam olurdu. Onuştan geldi İosif Arimafeya kasabasından, Sinedrionun geçimni bir eki, angısı beklärdi Allahın Padişahlıını. O kıyışıp gitti Pilata da istedi İisusun güüdesini. Pilat şaştı, ani İisus bu kadar tez öldü. O çaardı asker üzbaşını da sordu: «Çoktan mı öldü?» Açan annadı üzbaşından işin aslısını, izin etti İosif alsın İisusun güüdesini. İosif satın aldı ketendän bir çarşaf, indirdi erä güüdeyi, sardı keten çarşaflan da koydu mezar içinä, ani oyuluydu kanarada. Sora yuvarladı bir taş mezarın aazına. Mariya Magdalina hem Mariya, İosifin anası, gördülär, nereyi güüdä koyuldu. 16. bölüm. Açan geçti cumaertesi, Mariya Magdalina, Mariya, İakovun anası, hem Salome satın aldılar kokuluk, ki gitsinnär da yaalasınnar İisusun güüdesini. Çin sabaalän, haftanın ilk günü, açan gün duardı, onnar geldilär mezara. Biri-birinnän lafedärdilär: «Kim acaba aktaracek bizä mezarın aazından taşı?» Açan kaldırdılar bakışlarını, gördülär, ani taş aktarılı bir tarafa. O pek büük taştı. Açan girdilär mezar içinä, gördülär bir genç olanı, angısı otururdu saa tarafta, giimni beyaz rubaylan. Karılar korkudan daptur geldilär. O dedi onnara: «Korkmayın, siz aarêrsınız Nazaretli İisusu, angısını stavroza gerdilär. O dirildi da yok burada. Tä eri, neredä koyuluydu. Gidin da söleyin Onun üürenicilerinä hem Petriyä, ani O gider sizdän öncä Galileyaya. Orada göreceniz Onu, nicä sölediydi sizä». Karılar mezardan çıkıp, kaçtılar, zerä titiräärdilär hem şaşmaklan doluydular. Da korkudan kimseyä bişey sölämedilär. İisus dirildiktän sora, haftanın ilk günü sabaalän, ilkin gösterildi Mariya Magdalinaya, angısından çıkardıydı edi fena duh. Mariya gitti da söledi onnara, kim onunnan barabardı, angıları aalardılar hem sızlardılar. Ama onnar, açan işittilär, ani İisus dirildi, da Mariya Onu gördü, inanmadılar. Bundan sora İisus onnardan başka ikisinä gösterildi başka türlü, açan gidärdilär bir küüyä dooru. Onnar döndülär geeri da söledilär kalanına, ama onnarı da inanmadılar. Sonda, açan sofrada iyärdilär, İisus 11 üürenicisinä gösterildi. Onnarı inansızlık hem inatlık beterinä azarladı, zerä inanmadılar onnarı, kim gördü Onu dirilmesindän sora. İisus onnara dedi: «Gidin bütün dünneyä da nasaat edin ii haberi hepsi insana. Kim inanacek da vaatiz olacek, o kurtulacek, ama kim inanmayacek, kabaatlı kalacek. Bu türlü nışannar inancıları geçirecek. Fena duhları Benim adımnan uuradaceklar, eni dillerdä lafedeceklär, yılan ellerinä alaceklar. Zehirli bişey içärsedilär, onnara zarar olmayacek. Koyaceklar ellerini hastaların üstünä, da hastalar saa olaceklar». Bunnarı sölediktän sora Saabi İisus gökä alındı da Allahın saa tarafında oturdu. Ama onnar gittilär da her erdä nasaat ettilär. Saabi onnara yardım edärdi hem laflarını kaavilärdi nışannarlan, ani sora yapılardı. Amin.